We are inside the dragon. I really hope there's 7-Eleven up on the rooftop. No. We have a mission to do. Tie this over there. ทุกประเทศทั่วโลกจะมีที่นี่ที่เดียวนะหนึ่งเดียวในโลก What's up everyone? If you are new to this channel, my name is Nat from Nat Journey. I'm a Thai local who want to show you this amazing country, Thailand. And today I have a trip to one of the most beautiful temple, and especially they have like a dragon wrapped around the temple. With my friend right here, he is a guy from Poland, and he he is a filmmaker, and we were friends for 2 or 3 years already. But we never done any film project together, so I'm very excited, you know. This is for Nats, it's like everyday kind of thing. For me, it's the first day. It's the first day of actually shooting video blog. So let's see how it goes. Today we're gonna go there with our motorcycle. It's around 1 hour from the center of Bangkok. All right, are you guys ready? If you're ready, let's go with us. Are you ready? Let's do it. Let's go. Running 'cause I don't know where to go. Walking will just take too long and I can take it slow. I'll keep on pushing 'cause I know I'll take it farther. Only 9 minutes or 7.8 kilometers left, but it starts raining a bit. Are you okay with your back if it's rain? No, I would have to put the protective. Okay. I hope we're gonna be there before it starts raining. Okay, let's go. The energy, it's all I need to finish. And everyone that knows me knows that I can do this. Yeah, I know that I can do this. I know I got this. Just watch me do this. I know I got this. I know I got this. Oh, just watch me do this. Hey, yeah. Oh, just watch me do this. And we have arrived at Sampran Temple. Look at that. The temple behind us, the dragon wrapped around the building. And we're gonna go get inside. That building, they close around 5 p.m. during the weekday, but on the weekend, they will close around 6 p.m. And right now, it's 4:41. We got to be there very quickly, and I will show you around, and also especially inside Dragon Belly. Let's check this out. มาที่นี่ต้องยังไงบ้างครับ มาที่นี่ขึ้นตึกพญามังกรนะคะขึ้นไปที่ชั้น 17 เริ่มโดยที่ว่าเราจะต้องนำผ้าแดงด้วยพวงมาลัยขึ้นไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนนะคะที่ให้นำผ้าแดงขึ้นไปเพราะว่าเราจะให้เขียนชื่อเราก่อนเป็นผู้ที่มาถึงสถานที่สถานบุญสถานธรรมและให้เขียนชื่อพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเพื่อว่าพื้นฐานในการที่ว่าก่อนที่เราจะมีตัวเราก็จะมีพ่อกับแม่ก่อนมาพ่อกับแม่ก็คือปู่กับย่าตากับยายให้นำชื่อขึ้นไปอธิษฐานตามความเชื่อแล้วด้านบนจะมีหลวงพ่อธรรมโมให้ไปอธิษฐานไหว้พระข้างบนได้นะคะส่วนดอกไม้ธูปเทียนจะไหว้พระประจำวันเกิดทางด้านล่างนี้ ข้างในตึกนี่คือเป็นอะไรนะครับ ด้านในตึกแต่เดิมทีนี่จะเป็นกุฏิพระนะคะแต่เราไม่ได้เข้าไปในตึกนะคะ เราจะเดินตามตัวตึกตัวมังกรที่พันรอบตึก ก็คือมันเป็นบันไดอยู่รอบตึก จะเป็นทางลาดชันค่ะ ทางว่าฉันไม่มี เป็ บั น นได ค่ะประมาณเหมือน แล้วร้อนไหมครับ จะมีพัดลมให้เป็น อ๋อ เป็นระยะอ๋อ ค่ะ การบริจาคก็ตามความศรัทธาเราอะค่ะ อ๋อ เราไม่ได้กำหนดว่าต้องเท่าไหร่ And here is the place we're gonna climb up to the top, the black giant in front of the gate. So right now we are inside the dragon. Oh my god. At least they have fan for us, you know. I really hope there's 7-Eleven up on the rooftop. No, they don't have it. Right now we are on the top of
temple, we have a mission to do is to give this beautiful flower to the Buddha and also tie the ribbon over there. Okay, let's do it.ชวนเพื่อนๆมาทอดพระป่าหรือมาถวายเพื่อจะสมทบทุนสร้างด้วยกันได้ ช่วงกลางตึกนี้ยังไม่มีห้องน้ำลูกคือจะบูรณะให้มีห้องน้ำระบบไฟระบบพัดลมทุกอย่างต้องหาเจ้าภาพใหม่หมดเลยลูกมาช่วยกันสร้างได้ลูกทุกประเทศทั่วโลกจะมีที่นี่ที่เดียวนะหนึ่งเดียวในโลกจะมาขอพรที่นี่เสร็จแล้วทุกอย่างอธิษฐานขอพรพระองค์นี้หลวงพ่อทำหมดเสร็จแล้วหนูไปขอที่เขาหนึ่งอย่างแล้วหนูจะสำเร็จ ใครมาขอพรก็คือมาขอพรกับมังกรได้แล้วก็จับเขา จับเขานี่อธิษฐานหนึ่งเดียวในโลกและจะสำเร็จ นี่พ่อผู้สร้างมังกรองค์นี้ที่ท่านสร้างมังกรสร้างวัดคือองค์นี้ ตอนท่านสร้างมาท่านเริ่มสร้างตั้งปี36ถ้าคนไม่มีบารมีพอจริงสร้างวัดไม่ได้ใหญ่โตขนาดนี้นี่ท่านเป็นพระธุดงค์ถ้าหนูมีโอกาสหนูมาร่วมด้วยช่วยกันได้นะลูกช่วยกันสร้างวัดเพื่อให้สวยงามญาติโยมจะได้มาเที่ยวชมจะได้มีความสวยงามค่ะสาธุขอให้มีความสุขความเจริญลูกอายุวันโนสุขังพลังลูก